İstem Miraç TV'den yayındayız. Yayınlarımızın müziğiyle devam ediyor. Yani Umraniye Kava düğün salonundayız. Yanımızda memleketin köylüm değerli ağabeyimizin oğlu var. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın, iyisin? Teşekkür ederim. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Yayından Miraç TV'desin. Miraç TV yayınlarını biliyorsun. Her zaman. Kaçırmıyoruz. Hocam memleket neresi? Rize. Neresi? Muradiye. Muradiye selamlar gönderiyoruz. Herkese. İsim? Doğan Deli Hasan. Doğan Deli Hasan. Doğan kimin oğlu? Recep Deli Hasan'ın oğluyum. Allah'a burada selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Yaş kaç oldu Doğan? Yaş 33. Allah sağlık versin. Evlisin. Yok bekar. Olmadı Doğan. Sultanlığa devam. Ailesiyle. Tamam, yakışıklı tatlım böyle olsun. Eyvallah. Ne iş yapıyorsun? Kendi iş yerim var. Şirketim var. Tamam mı yani? Otomotiv sektöründe. İnşallah bekar kızlara duyurmuşsun ya. Tabii tabii. Türk kızlara selam. İnşallah düğünlere geliriz. Ailesiyle. Bekar, Doğan İstanbul'da mı doğdun lisede? İstanbul Nişantaşı. Orada doğdun. Memlekete gidiyorsun değil mi? Tabii tabii. Ara ara gidiyorum. Burada ne söylemek istersin yanında? Tüm köylülerime selam söylemek istiyorum. Herkese selam. Selam, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Gerçekten değerli İstanbul, Ümraniye Üniversitesi'ne selamlar, sevgiler, yakınca sonra.